Assalamualaikum di sana. Basabo jo unang balia untuk video kini ko unang mio bue pange padeh ikan patin. Ko pange padeh ikan patinnya seiku yang agak gadangnya. Lah dicuci jo asam kapeh. Bahan-bahan yang paraluan untuk pange padeh ikan patin tu ko nang pakai lado giliang, bawang merah, bawang putih, kunyit, sipade, kemiri, daunnya daun ruku-ruku, daun limau jo daun kunyit. Ayolah dan sana wa masak wa leh. Gilangan sipade jo kunyitnya tu langsung jo kemiri sekali. Daging garam sekitar. Kita masukkan ikan patinnya leh. Masukkan daun ruku-ruku jo asam kandihnya leh. Nah, konya di sana pange padeh ikan patinnya ala siap untuk dihidangkan. Nah, konya di sana pange padeh ikan patinnya ala siap. Konya jadinya. Yaudah dan sana sampai di siko dulu video Unang untuk kaliko. Jangan lupa di subscribe channel Unang ya dan sana aja diaktifkan simbol loncengnya. Assalamualaikum.